Tere tulemast kõigile Nähtamatute loomade veebiseminarile pealkirjaga Kas puuris on loomade heaolu võimalik? Mina olen Kristiina Mering, Nähtamatute loomade asutaja ja tegevjuht ja olen täna nii-öelda päevajuhi rollis. Tutvustan esinejaid ja tervitan kõiki loomasõpru, kes tulid kuulama seda põnevat teemat ja meie hästi huvitavaid esinejaid. Ise juba väga-väga ootan, tahaks juba kuulda ja kaasa mõelda sellel põneval teemal, mis just tähendabki, et kuidas teaduse vaatest loomade heaolu teemadel puuris pidamisse suhtuda, eks ju. Ja täna arutamegi siis seda koos teadlaste Tuul Sepa, Mati Kaalu ja Kristina Kulliga, et kuidas loomade heaolu ja puuris pidamine siis kokku käivad, eks ju. Ja kui mõtleme just kanade puuris pidamise peale, siis nii see kui laiemalt farmiloomade pidamistingimused tööstuslikus loomakasvatuses on teema, mis üha enam tähelepanu pälvib. Avalik huvi loomade heaolu vastu on kasvamas ja kui ma ise alustasin loomade heaolu teemadega Eestis tegelemist 19 aastat tagasi, siis oleks olnud ainult unistus näha päeva, kus Eesti keelustab näiteks kanade puurispidamise. Tänaseks päevaks on aga selleteemaline eelnõu Regionaal- ja Põllumajandusministeeriumis praegu ministeeriumide vahelisel kooskõlastusringil. 2 ministeeriumit juba on kooskõlastanud, mõned veel peavad tagasisidet andma, aga ühesõnaga oleme praegu väga-väga huvitavas etapis, mis puudutab ühte väga eksplitsiitset näidet tööstusliku loomakasvatuse murekohtadest, ehk siis oleme suurte muutuste lävepakul, et loodetavasti näha kanade puurispidamise lõppu Eestis. Ja sel teemal hea meelega annaksingi sõna meie esimesele esinejale, kelleks on Tuul Sepp. Ja Tuul on Tartu Ülikooli loomaökoloogia professor ja teaduse populariseerija, kes uurib lindude ökoloogiat, käitumist ja immunoloogiat. Tema praegune teadustöö on peamiselt seotud reostuse mõjuga merelindudele ja kaladele, tegeledes samal ajal ka linnalooduse taastamise kui ka näiteks kalade ülepüügi mõjude teadvustamisega. Aitäh, Tuul! Aitäh kutse eest ja ma räägiksin teile kõigepealt loo ühest linnust. See on kalakajakas ja tema jalal oleva rõnga järgi on tema nimeks B8, B1. Ja see on üks kalakajakas, kes on mulle väga hea tuttav. Ma uurin teda ja tema kaaslasi Matsalus ühes merelindude pesitsuskoloonias. Ja me oleme seal lindudega teinud väga pikalt teadustööd. Me oleme uurinud, mille järgi nad valivad oma pesitsuskoha, millest sõltub nende pesitsusedukus, kui palju nad puutuvad kokku merereostusega ja kuidas reostus nende tervist ja nende tibusid mõjutab. Ja kui sa töötad merelindude pesitsuskoloonias, sa viibid seal nädalaid igapäevaselt, pikad päevad, siis sa tegelikult õpid neid linde väga hästi ka indiviididena tundma. Ja pildil olev B8, B1 on tegelikult minu ja minu kolleegide lemmiklind. Sellel on mitmeid põhjuseid. Esiteks, üks põhjus on see, et ta on hästi julge. Ta eristub oma iseloomust sellepärast, et ta ei karda meid. Kui me oleme isegi teinud isiksuse uurimise katseid nende samade kalakajakatega, siis me näeme, et neil on kõigil oma iseloom. Mõni neist on hästi ettevaatlik, mõni neist on hästi hulljulge, aga B8, B1 on hästi rahulik. Nii et kui me tema pesale läheneme, siis ta ei tõuse oma munade pealt üles, enne kui me oleme päris pesa kõrval ja siis ta võib-olla korraks tõuseb püsti, teeb seda nägu, mida te siin pildil näete. Ja siis istub jälle munade peale tagasi. Ta on isas lind ja kui me uurisime natuke, meil on väga pikad andmeread sealt nende lindude kohta, kes seal Matsalus pesitsevad. Ja kui me natuke uurisime tema ajalugu, siis tuleb välja, et ta on samas kohas, sellesama kivi juures, sellesama puhma juures pesitsenud juba üle 10 aasta järjest. Ta on koorunud seal samas kandis, ehk siis ta valis oma pesakoha selle järgi, et kus ta ise munast välja tuli väikese niiske märja tibuna. Ja lisaks
kui ta võtab endale naise ja tal on olnud juba 2 abikaasat, siis ta alati kutsub oma naise enda pesakohta elama, et see ei olegi alati kindel, et kas minnakse emaslinnu või isaslinnu valitud pesakohta, aga B8, B1 on nii paigatruu, et ta tahab alati just täpselt selles kohas pesitseda, nii et ta on üks naine on pärit saare ühest otsast ja teine abikaasa, kellega ta siis pärast lahutust abielus saare teisest otsast ja mõlemad on ta veennud siis täpselt selle sama mätta juures pesitsema. Et see lugu tegelikult näitab seda, et iga lind on isiksus, igal linnul on oma lugu, oma perekond ja oma mälestused, millest nad lähtuvad oma käitumisotsuste tegemisel. Ja see kõik on tegelikult hästi sarnane ju sellele, et millised me ise oleme, miks meil üldse on olemas isiksused ja emotsioonid ja käitumine ja kombed ja tavad ja mälestused. Need kõik on meile looduse poolt kaasa antud. Loodus on meid sellisteks kujundanud. See protsess on evolutsioon. Me kõik oleme seda koolis õppinud. Loodus on meile andnud evolutsiooni kaudu siis tunded, emotsioonid, isiksused, käitumise selleks, et me suudaksime selles keskkonnas, kuhu me oleme, millega me oleme kohastunud, kus me elame, kõige paremini hakkama saada. Siin on ka üks pilt sealt samast merelindude pesitsuskolooniast, kus on näha, et see luik, eks ole, me tajume juba tema näo järgi ära, et ta on praegu väga kahtlev, ta on hästi valvel, aga mitte veel nii ärevil, et sealt pesalt püsti tõusta. Ja me saame üsna palju välja lugeda lihtsalt sellele linnule näkku vaadates, tema keha poosi vaadates, seda olukorda hinnates, et ta valvab, kaitseb oma pesa, ta on kahtlustav, aga ta ei ole veel konkreetselt ärritunud. Ja minu meelest hästi näitab seda, kui palju loomade keelest me tegelikult aru saame ilma, et meil oleks vaja mingeid sõnu. Näitab seesama film, mida enamik meist ilmselt on vaatamas käinud juba, see lätlaste kassikese film Vooluga kaasa. Seal ei ole mitte ühtegi sõna, aga me saame kõigest aru, mida need loomad seal ütlevad. Ja täpselt samamoodi on ka tegelikult, kui jälgida pikemalt mõnda looduses tegutsevat looma. Siin on üks looduses tegutsev loom, punadžunglikana, ja ta näeb teie jaoks ilmselt tuttav välja, sellepärast, et ta on meie kodukanade esivanem. Selline siis näebki looduses tegutsev kana esivanem välja. Ja see on päris looduslik liik, ta elab praegu ka Kagu-Aasias ja Indias oma looduslikul asualal. Selle üle veel natuke arutletakse, et millal inimesed ta kodustasid, et kas see oli nüüd 8000 aastat tagasi, aga võib-olla ka koguni palju varem, 58 000 aastat tagasi. Tema looduslik loomulik elupaik on metsatukad, põõsad, põlluservad, et see on see elupaik, milleks temal on looduse poolt kaasa antud oskused, emotsioonid, tunded, mälestused, võimed, tajud kõige paremini hakkama saamiseks. Ja huvitav on see, et kui uurimustöid lugeda kanade kodustamise kohta, siis on seal välja toodud, et kõik need omadused, mis tal looduses võimaldavad toimetulekut, on tal praegu suuresti säilinud, sest et kanade kodustamise käigus või aretuse käigus on peamiselt silmas peetud tema füüsilisi, kehalisi tunnuseid ja aretus ei ole toimunud lähtuvalt siis vaimsetest tunnustest, mis näiteks on toimunud näiteks hobuste või koertega, keda on siis aretatud mingisuguste vaimsete tunnuste alusel. Ehk siis teaduskirjandusest tuleb välja, et kodustamine ei ole tõenäoliselt muutnud kanade vaimseid võimeid või taju. Panin ühe pildiga sellisest kana looduslikust elupaigast, et see on selline keskkond, kus kana ennast ilmselt kõige kodusemalt tunneb. Midagi on sellist võimalik võib-olla tekitada talle ka kunstlikes tingimustes, vähemalt mingeid selliseid elemente talle lisada. Kana elab looduses sotsiaalsetes gruppides, seal on dominantne isane, dominantne emane ja siis on need vähem dominantsed käsutäitjad või alluvad, emased ja isased ja siis on seal grupis veel tibud. Ja me näeme tegelikult loomade käitumise uurimisel, et sellistes sotsiaalsetes gruppides elamine nõuab tegelikult väga korralikku mälu ja sellistes keerukat suhetes orienteerumise võimet, see nõuab empaatiat, võimet teiste tundeid lugeda, teistele kaasa tunda, teiste eest hoolitseda, sellepärast et sotsiaalses grupis need, kes teistest ei hooli, need jäetakse kõrvale. Et ka meie ise oleme sotsiaalse grupi loom, et meil on kõik need samad tunded, kogemused, võimed, oskused, mis siis ka teistel sotsiaalsetes gruppides elavatel loomadel. Et see ongi üks asi, mida loomade käitumise uurimisel
väga palju näeb, et tegelikult need võimed, mis meil on, esinevad ka sarnastes tingimustes evolutsioneerunud loomadel, ka teistel liikidel. Siin on siis lühikene ülevaade erinevatest teadusuuringutest, mis näitavad, et mida siis need kanad tajuvad, nii palju kui inimene suudab seda uuringuga selgeks teha, tegelikult nad ilmselt tajuvad ja tunnevad veel palju rohkem, aga kanalt on seda päris keeruline küsida, et mida ta tunneb, aga katsetega on näidatud, et tõesti kanadel on väga tundlik nahk, tal on palju erinevaid retseptoreid nahas, mis on tundlikud valule, temperatuurile, survele. hästi tundlik on neil ka nokk, et see on vajalik objektide manipuleerimiseks, pesade ehitamiseks, tibude eest hoolitsemiseks, see on väga tundlik ja paljude närvilõpmetega. Neil on väga hästi arenenud nägemine, nagu kõigil lindudel, nad näevad palju rohkem kui meie, nad näevad palju laiemas valguse lainepikkuste vahemikus. Me ei kujuta isegi oma silma põhjal ette, mida kanad kõike näevad. Ja samamoodi nad kuulevad ka selliseid helisid, mida meie ei taju. Neil on ka hea maitse- ja lõhnataju ja nagu ka teised linnud, nad tajuvad ka maa magnetvälja. On ka uuringuid, mis testivad kanade vaimset võimekust ja olen siin mõned näited välja toonud. Näiteks on suudetud uuringuga näidata, et 5-päevased tibud juba oskavad 5 piires arvutada, et nad näevad, kui 2 objekti ära võetakse 5-st ja saavad aru, et midagi on puudu. Nad oskavad arvestada ka aja möödumist, et näiteks täiskasvanud kanadega tehtud katses on, kui anda neile iga 6 minuti tagant terasid, siis nad saavad aru, et okei, nüüd varsti hakkab tera tulema, et nad tajuvad seda aja möödumist isegi minutite täpsusega. Mälu on neil väga hea, nad saavad hakkama samal tasemel kui primaadid, esikloomalised, meie selline fülogeneetiline rühm. Enesekontrolli katses tulevad kohati paremini toime kui väikelapsed, et olete ilmselt näinud neid katseid, kus väiksele lapsele antakse vahukomm ja öeldakse, et kui sa ootad 10 minutit, siis sa saad teise veel, et kas ta suudab oodata või mitte, et kana suudab, kui ta teab, et see teine maius ka on tulemas. Ja suhtlemisvõimet on ka püütud kaardistada, et neil on, kuna nad on tõesti sotsiaalsed loomad, siis lisaks vähemalt 24 erinevale häälitsusele on ka väga palju erinevaid käitumuslikke suhtlusvahendeid neil antud looduse poolt kaasa. Kõik need võimed siis võimaldavad kanal seal Kagu-Aasia džungli elupaigas toime tulla, need on välja kujunenud selleks, et just seal elades sellises sotsiaalses keerukas rühmas hakkama saada, aga see tajude komplekt võib olla neile tegelikult täielikuks koormaks siis sellises hästi lihtsustatud keskkonnas, nagu on puur ja me võime eeldada, et nad tunnevad ennast seal üsna kehvasti. Selles osas vähemalt teadus annab küll väga selge pildi. Ja panen siia lõpuks ühe primaatide-uurija Jane Goodalli tsitaadi. Sa ei saa jagada oma elu koera või kassiga või siis minu puhul kalakajakaga ilma täiesti selgelt teadmata, et loomadel on olemas isiksused, mõtted ja tunded. Aitäh! Suur tänu, hästi põnev ja huvitav sissevaade kanade liigi tausta ja kuidas on, et tuleb ainult lugu pidada neist, kui neil on kõrgem enesekontrollivõime, kui paljudel inimestel olla võib, et suur tänu selle ettekande eest, Tuul. Ja järgmiseks on mul hea meel anda sõna Mati Kaalule ja Mati Kaal küll ilmselt ei vaja tutvustamist, aga mõne lausega, et Mati Kaal on zooloog ja loomaökoloog, tuntud kui Tallinna Loomaaia pikaajaline direktor ja looduskaitse populariseerija ning nüüdseks juba üle 10 aasta tegutsenud loodusjuhina Aafrikas. Oma põhjalike zooloogiliste teadmiste taustal ei jää tal kahtlustki, et loomi tehistingimustes pidades ei saa arvesse võtmata jätta nende liikide bioloogilisi vajadusi. Aitäh, Mati, et oled meiega ja sõna sulle. Ole hea, lülita mikker sisse, praegu me ei kuule sind, aitäh. Et mina võtan Tuule jutu natuke üldisemas plaanis kokku ja tuletan siis rahvale meelde seda, mis selles jutus siis nagu kõige olulisem on ja kui nüüd jälgida loomade ja muude organismide käitumist, siis tegelikult selgub, et see koosneb 2 osast, et üks osa on see, mis
on loomadele geneetiliselt määratud ja see on enamasti liigispetsiifiline ja siis teine osa käitumist on see, mis nad juurde õpivad ja see siis on kas isendi või grupipõhine ja kui siis neid geneetilisi käitumise osi vaadata, siis neid ei ole võimalik muuta. Muuta saab ainult seda õpitud osa ja selle tõttu siis on niisugune lugu, et sellega peab alati arvestama ja samas nii nagu Tuulgi rääkis, on siis kanade puhul ja kõikide teiste organismide puhul see õpitud osa on väga oluline, aga ei muuda grammi eestki seda geneetiliselt ette määratud liigispetsiifilist ja samas on niiviisi, et kui nüüd organismid on mingis tehistingimuses, siis on lugu nii, et tegelikult looduses nad ei käitu ka piiritult, vaid tegelikult meie ei adu oma meeltega, mis on palju töntsimad kui muudel elukatel, ei adu seda, et nad on tegelikult kindlalt ära märgistanud selle piirkonna, kus nad tegutsevad ja suuresti sõltub see muidugi toidubaasist, aga ka sellest, kuidas seal on tagatud nende muud geneetiliselt määratletud vajadused. Ja sel kombel on niiviisi, et tehistingimustes ei häiri tegelikult loomi mitte see piire, mis nende ümber on, seda nad käsitlevad pigem niisuguse turvarajatisena, aga ja iseenesest märgistavad ära sellesama piirde ja siis, kui ülejäänud need geneetiliselt määratletud vajadused on tagatud, siis tegelikult see, et nad on tehistingimustes, see neid oluliselt tegelikult ei häiri. Ja kui me nüüd lähemalt vaatame kanasid, siis nagu kuulda oli, on kanade metsikuks eellaseks punane džunglikana, keda kunagi ka pankiiva kanaks kutsuti. Ja nende niisugune meelispaik, nagu Tuul ütles, ongi siis metsaservad, lagendikega võsastikud ja niisugused metsaveered enamasti, mitte paks mets. Ja need jällegi, nagu Tuul juba nimetas, elavad niisuguste perekondlike seltsingutena, kus on enamasti kuni paarkümmend, aga isegi mõnes soodsas kohas kuni 40 isendit ja seal võib olla siis ka võib-olla isegi kuni 5-6 kukke, aga üks kukk on boss, kes siis domineerib ja kogu seda seltskonda seal dirigeerib ja nii kukkadel kui kanadel on siis eraldi niisugune võimuastmestik või hierarhia ja seda arvestatakse siis absoluutselt kõikides nende tegemistes. Ja niisuguses suhteliselt suures kanakarjas tegelikult tunnevad põhjalikult kõik need isendid üksteist ja vähe sellest, nad isegi natuke põgusamalt, aga tunnevad paari-kolme naabruses tegutseva kanakarja isendeid ka. Ja selles mõttes siis on muidugi seesama nende väga hea mälu väga oluline nii selle keskkonna kasutamisel kui siis üksteisega suhtlemisel. Ja kui vaadata nende džunglikanade elu looduses, siis see hakkab hommikul tavaliselt pihta sellega, et nad puude võrastikust, kus nad ööbivad, tulevad siis alla ja esialgu nagu tegusat päeva arvestades siis kohendavad oma ülikonda ehk sulestikku ja seejärel hakkavad siis tublisti pinnases siblides ja ringi tustides otsima sealt ümbrusest kõike, mis on söödav. Ja samas on kanad segatoidulised, nii et nad toituvad nii seemnetest, marjadest, rohulibledest, putukatest,
ussikestest, tõukudest, aga isegi kahepaiksetest ja väiksematest roomajatest ja pisinärilistest. Ja selleks, et siis kõike seda söödavat kätte saada, nad siis siblivad seda pinnast laiali ja nokitsevad. Nende nokk on umbes sama tundlik kui meie näpuotsad ja selle tõttu nad siis katsuvad kõik läbi ja on äsja uuritud, et umbes 15 000 noket ööpäevas teevad kanad selleks, et siis nii-ütelda terad sõkaldest välja sõeluda. Ja kui kõht on täis, siis reeglina asuvad nad võtma liiva- või tolmuvanni, et siis vabaneda väivudest ja muudest parasiitidest. Ja kui selle asjaga saab ühele poole, siis enamasti puhkavad kuskil päikesepaistel ja siis peale lõunat hakkab asi jälle toitumisega pihta, kuni päikeseloojang nad tagasi sinna puuvõrastikku juhatab. Ja need ongi tegelikult need kanade geneetiliselt determineeritud käitumise vormid. Ja nii nagu Tuulgi ütles, siis praeguseks on siis ajaloolise DNA uuringutega selgeks tehtud, et inimene hakkas džunglikanu tehistingimustes pidama kuskil 8000 aastat tagasi ja on siis selle aja jooksul spontaansete mutatsioonide ja suunatud valiku tulemusena hulgaliselt erinevaid kanatõugusid välja aretanud ja need kodukanad, keda siis niiviisi on džunglikanast aretatud, need on koos inimesega asustanud tegelikult terve maakera. Ja hoolimata sellest, et nad näevad väga erinevad välja ja et inimene neid väga erinevateks otstarveteks on aretanud ja kasutab, on neil aga alles kõik need geneetiliselt determineeritud vajadused ja kui miski segab nende vajaduste avaldumist, siis see valmistab kanadele ja samamoodi ka muudele elukatele, kes kusagil teistingimustes on, nii füüsilisi kui vaimseid vaevusi. Ja sellepärast ongi mitmetes Euroopa Liidu õigusaktides rõhutatud, et loomi tuleb pidada liigiomasel viisil. Ja liigikohane tähendabki ju seda, et loomad saavad ka teistingimustes elades välja elada kõiki neid oma eellastelt päritud liigispetsiifilisi käitumise elemente. Ja tuletan meelde, et kodukanade loomulikud vajadused ei erine oluliselt looduslike džunglikanade käitumise vajadustest. Ja lõpetuseks ärme unustame, et elu on kõige imelisem nähtus kogu universumis. Ja nagu on oma raamatus Aukartus elu eest kirjutanud multitalendist maailmakuulus arst ja filantroop Albert Schweitzer, üksnes sümpaatia, mida inimene tunneb kõikide elusolendite vastu, teeb temast tõelise inimese. Aga olukord, kus pea kõikidest liigiomastest käitumisvõimalustest ilma jäetud linnud on muudetud pelgalt mune tootmise masinavärgi pidevalt rikki minevateks detailideks, väljendab aga kardinaalselt vastupidist suhtumist. Et sellega peab arvestama. Aitäh, suur tänu, vabandust, mul on raske rääkida, ma olen väga liigutatud sellest lõpu Albert Schweitzeri tsitaadist, et suur tänu selle ettekande eest, Mati, aitäh, et refereerisid seda, mida kana heaks eluks vajab ja me kõik saame mõelda selle üle, et kas siis praeguses puuris pidamise viisis, kus linnu kohta on umbes A4 jagu ruumi, et kas need käivad kokku. Suur tänu, Mati. Järgmiseks saab sõna Kristina Kull, kes on Viini loodusvarade ja maateaduste ülikooli doktorant. Ta uurib teaduslikult farmiloomade heaolu.
Kristinal on mitmeaastane kogemus sigadega töötamise vallas, uurides nende emotsioone ja käitumist, kuid tegeledes ka igapäevase loomatalitlusega. Varasemalt on ta uurinud teaduslikult lindude kognitiivseid võimeid ning sidunud selle pidamistingimuste parandamise võimalustega ning kaasa löönud ka piimafarmide vasikate heaolu uurivates teadusprojektides. Aitäh, Kristina, sõna on sulle. Suur aitäh. Aitäh. On mind kuulda? Väga hea. Mind Ja suur aitäh ka eelkõnelejatele ning hea meelel tutvustan siis teemat, miks on hetkel just aeg loobuda kanade puurispidamisest ja toetun siin ettekandes siis Euroopa Toiduohutusameti ekspertarvamusele. Kõigepealt teema olulisus, nagu oleme kuulnud, siis laias laastus farmides peetakse kanu kahel viisil. Üheks on siis puurispidamine ja teiseks on siis puurivabad süsteemid. Ühtekokku ja siin pildil, mis on nüüd punase raamiga vasakul pool, näeme siis selle puurispidamise süsteemi, mis nagu oleme ka Eesti meediast näinud, on väga intensiivne tootmisviis, kus kanad elavad siis puurides ja teisalt poolt on siis siin paremal pool pildil näha süsteem, kus kanad on vabapidamisel. See tähendab, et neil on enda lindlas erinevad platvormid, kus nad saavad ronida, turnida, hüpata ning igas lindlas on siis olemas ka põrandapind allapanuga, et see on kanadele hästi oluline, eriti kui arvesse võttes ka eelkõnelejate ettekandeid, tuues välja just kanade loomoomaseid käitumisi nagu tolmuvannide võtmine, siblimine, nokkimine mitukümmend tuhat korda päevas. Puurides Eestis Eestis ühtekokku on meil umbes 880 000 munakana ja 80% nendest siis elavad ikkagi puurides. See teeb siis ühtekokku umbes 700 000 lindu. Protsentuaalselt siis Euroopas oleme teisel kohal puuride kasutamisega, et kahjuks siiski väga kõrge number. Euroopas keskmiselt on puurides pea poole väiksem puuride kasutus, et 39%. Ning puurivabad süsteemid on siis jagunevad omakorda kolmeks, selleks on siis õrrelpidamine, vabapidamine ning mahepidamine. Ja Eestis nende osakaal jääb siin siis 5,5 kuni ligi 8%. Et kindlasti see osakaal vabapidamissüsteemidel tulevikus võiks tunduvalt tõusta. Lühidalt ka munakana elust. Munakana elu algab nagu ikka, eks ole, tibuna. Pärast koorumist need väikesed tibud siis transporditakse lindlasse, kus nad elavad noorkanana. Noorkanad veel ei mune ja nad viibivad siis noorkanade lindlas umbes 4 kuud, pärast mida nad transporditakse siis munakanade lindlasse. 4-kuuselt muutuvad siis kanad suguküpseks ning algab ka munemisperiood. Ja munemisperiood kestab keskelt läbi seal aasta-poolteist, ehk siis kuni kanad on 1,5 või 2 aasta vanused. Ja nüüd võttes arvesse seda, et see munakana periood kana elus siin on aasta või 1,5, siis kindlasti see aeg, mille kana peab veetma kas siis siin puuritingimustes või vabapindamistingimustes on väga pikk aeg, et aasta või 1,5 sellistes tingimustes elada. Et see on kindlasti väga oluline ka arvesse võtta. Euroopa Toiduohutusamet ehk EFSA on siis Euroopa Liidu organ, kellelt Euroopa Komisjon küsib ekspertarvamusi teatud teemade valdkonnas. Ja hetkel Euroopa Komisjon on siis ettepaneku teinud vaadata üle kõik Euroopa Liidus farmiloomi puudutav seadusandlus ning küsis siis ka EFSA-lt ekspertarvamust just munakanade heaolu kohta ning konkreetselt ka seda, kas puurides on võimalik tagada kanade heaolu. EFSA vaatas siis üle kõik teaduslikud materjalid ning leidis, et puurides on mitmeid vajakajäämisi. Esmalt tõid nad välja,
et puurides puudub kanadel võimalus liikumiseks. Tegevused nagu jooksmine, suuremate vahemaade läbimine kõndides, hüppamine, lendamine puurides ei ole võimalik. Puurides on ka kõrge loomkoormuse tõttu pidev tõukumine ja kanad tõukuvad siis omavahel ning ka vastu puurikonstruktsioone. Üleüldiselt, kuna puurides puudub kanadel võimalus oma keha normaalselt kasutada ning lihaseid ning luid treenida, on ka leitud, et puurikanadel on palju rohkem esineb luude hõrenemist, nende luud on palju nõrgemad kui kanadel, kes on vabapidamissüsteemidel. Ning seetõttu eeldatakse, et puuride kanadates esineb palju rohkem ka luude mõrasid ning luumurde. Ja EFSA arvamus selle küsimuse lahendamiseks on, et tegelikult kõige efektiivsem viis seda probleemi lahendada on ikkagi puure mitte kasutada. Teisena tõi Euroopa Toiduohutusamet välja, et puurides puudub kanadel võimalus loomaomaseks toidu otsimiseks või uudistavaks käitumiseks. Et nagu ka eelkõnelejad välja tõid kanade geneetilisest taustast ning loomaomasest käitumisest on neil ülimalt loomaomane tegevus kõndimine, siblimine ning nokkimine. Seda võib ka siit pildilt näha, mida kanad hea meelega teeksid, aga puurides puudub selleks võimalus. Ja võib tekkida selline asi nagu vigastav nokkimine, ehk siis liigikaaslaste nokkimine, sulestiku välja nokkimine, ja mis omakorda võib siis tekitada kanale kehale haavandeid, sulestiku puudumist ning halba konditsiooni. Ja EFSA ka selle probleemi lahendamiseks tungivalt soovitab ikkagi puure mitte kasutada. Kolmandaks tõi EFSA välja, et ka sellised kanade loomaomased käitumised, mis kuuluvad gruppi mugavuskäitumised, milleks näiteks on siis tiibade ja jalgade sirutamine, tiibade lehvitamine ja liivavannide võtmine, ei ole puuris võimalikud. Peamiselt ei ole need võimalikud ruumipuuduse tõttu, seetõttu, et puurides on kanadel põrandapinnaks traatpõrand. Enamasti puudub igasugune allapanu võimalus, kus kanad siis saaksid liivavanne võtta. Mõnikord, mida kanad puurides teevad, on see, et neil on jätkuvalt see loomaomane vajadus ennast puhastada, enda hügieen tagada ja siis nad üritavad need liivavanne seal võtta, aga siis lihtsalt traatpõranda peal, mis siis kahjuks omakorda veel seda sulestikku lõhub ja see võib viia päris karmide tagajärgedeni selle individuaalse kana jaoks. Ja tooksin veel välja, et miks see sulestik kanale oluline on, et loomulikult see on ka tema nii-öelda kaitsekilp, mis kaitseb teda, aitab tal hoida stabiilset kehatemperatuuri ning üleüldiselt kaitseb teda siis haiguste eest ning tagab sellise kaitse väliste tegurite eest. Ning ka selle probleemi kohta tõi EFSA konkreetselt välja, kõige lihtsam viis seda probleemi lahendada on puure mitte kasutada. Neljandaks tõi EFSA veel välja, et puurides peetavatel kanadel esineb rohkem agressiivset käitumist. Ja vabapidamisel kanadel on agressioon enamasti siiski madalam. Milleks just puurides seda agressiooni rohkem esineb, täpselt ei teata, aga eeldatakse, et see võib olla seetõttu, et see puur, eks ole, seal elab ühtekokku ühe grupina aasta-poolteist järjest koos seal ligi 40-60 kana ja see on väike ning suletud keskkond ning sellel kanal, keda siis võib-olla agressor ründab, tal tegelikult puudub võimalus varjuda. Ta saab seal võib-olla meeter eemale minna, aga see ei kaitse teda piisavalt, et see puurikeskkond ei võimalda hajutumist ja enda kaitsmist.
samuti on puurides kõrge konkurss ressurssidele nagu sööturid, jooturid, samuti ka pesakast, mis siis omamoodi seda stressi võimendab. EFSA siis kokkuvõttes tõi välja, et puurisüsteemides puudub kanadel võimalus sellisteks käitumisteks nagu näiteks liikumine, normaalne liikumine, hüppamine, lendamine, jooksmine. Esineb puurides on kanadel, vabandust, kohe jätkan. Nii, loodan, et mind on nüüd kuulda ja ilusti näha. Puurides on kanadel samuti halvem luude kvaliteet ning puudub võimalus toidu otsimiseks ja uudistavaks käitumiseks ning samuti ka mugavuskäitumiseks, nagu näiteks oma sulestiku puhastamine tolmupannidega ning oma keha sirutamine. Ja seega kokkuvõttelt väga konkreetselt Euroopa Toiduohutusamet tõi välja, kanu puurides pidada ei tohiks. Ja kindlasti arvesse võttes seda EFSA hinnangut, mille järgi puurides kanade heaolu tagada ei saa, ning arvesse võttes Euroopa Liidu talust taldrikule strateegiat, siis kindlasti tasuks mõelda tulevikule ja konkreetseid samme sinna suunas astuda, et puuride kasutusest ära minna ning minna üle vabapidamissüsteemidele. Ja kindlasti puuri vabapidamise eelised kanadele on meeletult suured kanade heaolule, aga samuti iga tootja ning kanapidaja siis võiks silmas pidada ka seda, et pidevalt tõuseb ka Eestis meil tarbija teadlikkus loomade heaolust, võimalus küsida ka farmeritel siis kõrgemat turuhinda vabapidamise munade eest ja seda, et kuidas siis tagada ka päriselt jätkusuutlik tootmine. Aitäh! Suur tänu selle põhjaliku sissevaate eest Euroopa Toiduohutusameti uuringusse munakanade pidamistingimustest, Kristina. Mul on hästi hea meel, et sa refereerisid hästi põhjalikult selle väga selles teemas märgilise teadusuuringu tulemused, eks ju, sest et mida me näeme ka paraku avalikus ruumis kanade puurispidamise keelustamise aruteludes, et seda uuringut vahepeal tõlgendatakse viisidel, mis tegelikult uuringu autorite lõplike tulemustega ei ühti, eks ju. Et kui vaadatagi seda ingliskeelse raporti tulemust on ju, et kuidas ta ütleb, et puuridest loobumine on kõige olulisem, nii et aitäh sulle selle põhjaliku sissevaate eest. Nii, nüüd oleme jõudnud sellesse hetke, kus meil on võimalik tänaste esinejate käest küsimusi küsida. Saime siin kenasti korda võimaluse chatti panna küsimused ja aitäh, kui saate siia kirjutada, kus on chat ja ma loen need ette ja siis saamegi veelgi targemaks üheskoos tänu meie tänase ürituse ekspertidele. Esimene küsimus on Tuulele. Nii. Arvestades, et lindudel nii kõrgelt arenenud kognitiivsed võimed, isiksus ja nii edasi, kas siis on üldse võimalik tehistingimustes nende heaolu tagada? Aitäh selle küsimuse eest. Ma arvan, et see on väga asjakohane küsimus ja me tegelikult peaksime seda sama küsima ka iseenda liigi kohta, sellepärast et me näeme, et meil on praegustes tehistingimustes elades väga palju probleeme enda vaimse tervisega ja füüsilise tervisega ja me ei ela tingimustes, mille jaoks meie liik kohastunud on. Ja tegelikult peaks iga liigi puhul arvesse võtma seda, et milline on tema looduslik keskkond, sest et see on see keskkond, kus ta on kohastunud ennast ka kõige paremini tundma. Ja ma arvan, et on võimalik ka inimesele luua keskkond, kus ta tunneb ennast sama hästi kui meie esivanemad seal Aafrika savannides. See on üks asi, millega ma tegelen, et linnades oleks rohkem looduslikku keskkonda, et samamoodi on ka võimalik kanade tehistingimustesse tuua piisavalt loodusliku keskkonna elemente, et neile see heaolu seal tekitada. Aitäh, Tuuli.
nii, järgmine küsimus on, see on vist, kes saab vastata, oskab vastata. Kas on uuritud ka munade saastumise erinevusi puuris õrrepidamisel versus vabapidamisel? On keegi kursis äkki? Mhm. Kui praegu ei ole, siis võime vabalt panna hiljem ürituse kirjeldusse, vabandust, ürituse kommentaariumisse info, kui saame selle vastuse koostada, eks ju. Järgmine küsimus on, et kui palju näitab suremuse protsent heaolu kohta? Kui erinevates pidamistingimustes on suremus sarnane, kas sellest võib järeldada, et heaolu on sama kõrge? Kes tahaks lahkelt vastata? Ja ma heal meelel, see on väga hea küsimus, sest et suremus on, eks ole, farmides väga oluline näitaja. Kindlasti ei saa öelda, et kui suremus on kõrgem, et see tähendab, et see oleks ainus heaolu näitaja, sest et see tee sinna suremuseni loeb samuti ja need põhjused, miks siis kana hukkub farmis enne oma tootmistsükli lõppu. Jah, et ma ütleksin küll, et kindlasti ei saa öelda, et heaolu on sama kõrge, kui suremus on sarnane, sest et muud heaolu meetmed, just käitumuslikud vajadused, erinevad dimensioonid, mida siis kana peab saama rahuldada oma elu jooksul, mida ta saab saama teha. Et see suremus ei ole seal ainus näitaja kindlasti. Aitäh, Kristina. Kas keegi tahab midagi lisada veel selle kohta? Ma võib-olla võin lisada seda, et nagu looduslikes populatsioonides on samuti erinevatel aastatel erinevad suremused, sõltuvad keskkonnatingimuste muutustest, et heaolu tuleneb natuke teistsugustest oludest või tingimustest kui see, mis suremust põhjustab, et selle koha pealt ma Kristiniga nõustun. Mati vist tahtis ka lisada. No ma tahtsin sedasama öelda, et looduses on ka suremus, mis sõltub konkreetse organismi kas sünnipärastest või tekkinud probleemidest, aga kui ikkagi need geneetiliselt determineeritud käitumise osad on takistatud, siis see tekitab kindlasti kannatusi ja stressi ja see suurendab suremust ilmtingimata. Aitäh. Ja võib-olla üks küsimus veel, millega me aeg-ajalt kokku puutume ka, kui suhtleme poliitikutega, eks ju, et see eelnõu veel edasi liiguks, et seda pidi väga sarnane sellega, mis me just arutasime, et kuna tõepoolest ka looduses esineb suremust ja kuna ka vabapidamises ei ela linnud igavesti, eks ju, et siis kuidas õigustada seda, miks on hea mõte minna üle vabapidamisele, eks ju, kui ka seal võib juhtuda vigastusi, nokkimist, agressiooni ja nii edasi, et kuidas teiepoolne vastus või sõnastus on sellele, et kui vabapidamine ei ole ideaalne süsteem, eks ju, ei tähenda, et linnud elavad 10 aastat kauem kui loomulik oleks või midagi, eks ju, et miks oleks mõistlik minna üle vabapidamissüsteemidele? No kõigepealt peab ütlema, et vabapidamissüsteem võib olla ka kas paremini sisustatud või halvemini sisustatud, et ideaalne nende lindude jaoks on see, kui kõik nende geneetiliselt determineeritud käitumise võimalused on tagatud ja nad õpivad uues olukorras hästi intelligentsete lindudena paljud asjad ära, aga need kõige elementaarsemad geneetiliselt determineeritud asjad, neid ei saa ei nemad muuta ega keegi teine ja seda arvestades me peame ikkagi kogu aeg need vabapidamise tingimused tegema võimalikult täiuslikuks ja selles mõttes ainult see, et tal on nimeks vabapidamine, ei tähenda, et need tingimused seal on tagatud. Väga hea, aitäh. Kas keegi tahab veel täiendada?
ja ma siin väga nõustuksin Mati vastusega, et vabapidamisel ja vabapidamisel on samuti vahe, et väga tihti tulevadki need erinevused farmide vahel just esile ja see oleneb väga palju ka farmi juhtkonnast ning selle farmi meeskonnast või tiimist, kes seal töötab. Aga jah, ma ise näen samuti seda sellena, et see on selline samm-sammuline üleminek ja kui me teame, toetudes kõige parematele teadmistele, mis meil hetkel on teaduses ning ühiskonnas ja me teame, et sellistele intelligentsetele lindudele nagu kanadele praegused puuripidamisviisid ikkagi põhjustavad eluajal meeletut kannatusi, siis me ei saa seada seda pimedat või nägu ära peita ja seda teadmist varjata, vaid me peame seda arvesse võtma ja kindlasti looma siis tingimused, mis on tunduvalt paremad ja me saame nii-öelda puhta südamega seda tootmist ikkagi jätkata parematel viisidel. Ma vahepeal tegin kiire Google Scholar otsingu selle saastumise küsimuses ja see on tõesti asi, mida on palju uuritud, et selle kohta saab ka küsija ise otsida teadusartiklitest tulemusi ja seal on erinevad uuringud jõuavad erinevate järeldusteni. Üldiselt mõni uuring näitab, et ei ole vahet, kas see on puuri või vabapidamis või ilma puurita peetud kanamuna, et selles, et kas seal on tõenäoliselt mingi bakteriga on reostunud näiteks koor. Ja mõned uuringud leiavad, et nendel, kes elavad väljaspool puuri, on suurem tõenäosus see bakteriga reostus tekkida muna peale, aga tegelikult ei tähenda mitte seda, et me peame neid kanu puuris hoidma selleks, et reostus ei tekiks, vaid nagu siin ka Kristiina ütles, ka puurivabal pidamisel me peame sättima mingid standardid, millest lähtuda ja neid on väga erinevalt on võimalik kanu pidada ka väljaspool puuri. Et see, et me ütleme, et nad peavad olema sellepärast puuris, et munad ei oleks saastunud, et see tegelikult on vales kohas seisma jäämine. Suur tänu, et refereerisid tulemusi kiire otsinguga. No nii, aeg lendab kiiresti, kui nii põnev arutelu on. Esiteks ma tahaks öelda südamest erakordselt suured tänud kõikidele tänastele esinejatele. See oli veel põnevam, kui ma ootasin või elavuses lootsin. Suur tänu, et andsite oma panuse sellesse arutelusse, mis ühiskonnas käib. Küsimused selle üle, kuidas me peame neid loomi ja linde, kelle tooteid me ühiskonnana tarbime, eks ju. Need küsimused on väga aktuaalsed ja meil on väga vaja sellist tasakaalustatud ja teaduslikul infol baseeruvat sisendit, nii et erakordselt suured tänud kõigile, et te leidsite aega selle jaoks. Suur tänu kõikidele tänastele osalejatele. Kui teil on tagasisidet, võite julgelt kirjutada Facebooki ürituse alla, kui on veel küsimusi, võib sinna suunata ja kanade puurispidamise keelustamise radadel arutelud jätkuvad täie hooga. Praegu, nagu ma mainisin, on eelnõu, mis sätestaks selle, et need samad puuritingimused, millest me täna rääkisime, lõppeksid ja asenduksid siis erinevate vabapidamise versioonidega, kas õrrelpidamise, vabapidamise või mahepõllumajandusliku munatootmisega. Arutelud käivad ja järgmised kuud toovad meile selgust, mis siis saama hakkab, eks ju. Pöidlad kõvasti pihus, et loomade heaolu saaks selle tuuletiibadesse, mida ta väärib, eks ju. Ja aitäh kõigile, kes täna tulid kaasa mõtlema ja kuulama. Tegutseme edasi, et loomade heaolu ühiskonnas üha paraneks. Toredat päeva kõigile, nägemist, aitäh!